Asa kuruase kaunti ya Nyamira nigo bagendrete komochia hobora ibwe kaunti yo ande mona sokotara osigwa we chichiro uneri ya miruka bakuragwa no yokorie kero kyo governor Duke Mbagi nigekere kyo batebirenga ward ya Nyamaiya yabeire ase okweba maiga kemagendro anigo baya kwana samatanga yamo imechiro ya miruka kutoka sense mo ibunge ya West Mugirango nabatebi ngoro ku Duke Mbagi abantu baito ba miruka mono jobora iborobis gabaneriero ya rosire gatwanje je ninde ready 2027 motu mokie gas rinde vijana bisoe gas bibakolere gas mono je chirenge ngegas mbaro serie chire eventu international standards kubwa mono mwana itomati yanginanga maigamba letere arenge Mombasa korango igandra maigama tiangiga nandante biga motuaro buoba nero ojikobe president 2027 igoe kanisa mosabere na bari bako murwania ngitokote bakorerwe toba sabere bakoreki bakunwe bairaneka igombu ya mono ndetiko indemete mwarosire igongo te banga ninde ready as young people to understand tinga nki abantu baito bakaneti emiake yonsi p devolution ya jeta Nyamira bantu baito mbanya gora matunda devolution egaba neri anya goje no Nyamaiyaga ya tebetenga nero jikobe dio mwana uri asiretenga ninchikoba tato mino agake metime mpaka leo tanya goja mpaka onyegoja igo motebi asemoko morora gako iwendi akoreki aise kwe bamba tutapita na yeye mbuya mono